nochi, bon bini den otro edishon di Muhé Plus. Awe nos t'ei atrobe ku otro programa sumamente interesante, un programa kaminda nos ke pa abo komo hende muhé haña bo sa e power, e e e empoderamentu. Na final di e programa semper bai nos invitado ta logra esei. Mi tin sigur ku e siman aki tambe. Danki na nos sponsornan ku ta kompañá nos. Nos ke yama danki na Mister and Miss Exclusive. Chèk nos asesorionan, chèk e bistínan ku Mister and Miss a kaba di haña aworakí. Mi ke pa bo bai hasi dilip un bishita pasobra tin e shimisnan asina kómodo ku Mister and Miss a haña di e tela ku ta stretch aki. Puntra nan pa e shimisnan ku ba mira den e programa Muhé aki. Tin nan na tur estilo, tur tamaño, tur koló. Masha dushi mes nan ta sinta, anto nan a kaba kaba di haña nan. Pues hasi lié bai buska di bo pa bo tin di bo. Dos Mister and Miss Exclusive tin, unu den Kaya Max Henriquez i e otro na Luznan na Santa Maria. Nos kier a yama danki tambe na nos hendenan di Nolly's kaminda bo por hür Tur tur kos pa bo fiesta. Nolly's ta e sitio kaminda bo mester ta pa bo hür tur kos. Roy, ko bai ku e pastechi di Maduro Catering awe? Ambo. Ta Dushi e tres ora pastechi. keda, bo tende? E pasapalonan ku nos a saboriá awe di Maduro Catering ta sabroso. Edison, masha danki pa bo pasapalonan semper bai. Nos ta laga e skohe e pasapalo ku e ke e ta manda pa nos, anto tantu nos komo nos invitadonan ta gosa sin fin di e snacknan aki di Maduro Catering. Otro siman webu yená nos ke. Otro siman webu yená, Edison. Bo mes sa. Bonochi, bo ke un pastechi? Pasa ku e serka nos. Nos tin saté, nos tin pikabal tambe. Anto nos kier a yama danki na Gionel ku tambe ta huntu ku nos pa loke ta nos makiyahe. Anto mas ku klaro Gionel por make-up abo tambe. Prome ku nos sigui, prome ku nos introdusi nos invitado, bo ta slengu? Chèk nos mensahe di e simaki. Kiko ta hasi hende ku ta slengu, hende ku ta skibi ku man robes, asina spesial? Bon, solamente 10% di poblashon na mundu ta skibi ku man robes. Ora ta trata deporte, nan ta gana kasi semper. Atletanan grandi manera Nadal òf Oscar de la Hoya ta slengu. Hende ku ta slengu tin tendensha di tin un IQ haltu, pues hopi inteligente. Un par di nòmber? Einstein, Newton òf Darwin ta un par di e genionan ku tabata slengu. Nan tin asta nan propio dia. Ta selebrá Dia Internashonal di Hendenan Slengu dia diestres di ougùstùs. Bo konosé un hende ku ta slengu? Kompartí esaki kuné. Ami ta kompartié ku mi ruman muhé, Milushka Petronia. IQ hopi haltu, hopi inteligente i hopi spesial. Esei ta pa tur esnan ku ta skibi ku man links, nos ta yama nan hendenan slengu, anto djis pa bo sa kon spesial bo ta. Anto nos tin un ku ta sinta huntu ku nos awe. Anto nan ta bisa nos a tin kasualidat. E tambe ta slengu. Nos kere yama bonochi i bon bini huntu ku nos na Marilu Santiago. Marilu, danki pa aseptá nos invitashon pa ta huntu ku nos den e programa aki. Anto, bo ta slengu, bo tambe. Bonochi, Natalie, un bonochi tambe na bo televidentesnan. Pa mi ta un plaser di por ta bo invitado awenochi i si Mi ta slengo, anto un slengo orguyoso, paso e slengonan ta yena ku talento. Sigur ku si. Mi ruman tambe ta slengu, ke men mi sa tin hopi hende rondó ku di mi ku ta slengu ku bo ta mira ku nan tin un toke spesial. Anto nos no tin no di papia mes di Mariluz Santiago. Pasobra televidente mi tin ku kompartí ku bo ku e dama ku ta serka nos awe Nos tabata konosé otro, no, ami anto tabata konosé Marilu for di chikitu. Nos ta mes grandi, mi ta kere nos ta kai den mesun edat. Sí, korekto. Anto Marilu tabata un hoben tempu ke tabata chikí super popular. Tur hende konosé Marilu Santiago, tur mucha di skol sa ken ta Marilu, anto awe e ta bai konta nos dikon. Marilu, konta nos ken ta Marilu Santiago. Bo por kuminsá fo'i dia bo ta chikí. Ok. Bueno, Marilu Santiago ta Ta bini danki na e mi mama ta señora Elaine Santiago, mi tata ta señor Elizer Waley, mi a wòrdu lantá dor di mi mama so, pero anke ku mi a wòrdu lantá dor di mi mama so, mi mama semper lokual ku el a hasi, banda di esei naturalmente mi tin un ruman muhé mas ku tambe ta hopi popular, Shartella Santiago, i mi tin dos ruman hòmber, Marlon Santiago ku ta biba na Aruba i mi ruman Bernardo Santiago ku ta biba kinanan. Biniendo bek riba un hoben hopi popular, en bèrdat mi tabata un hoben hopi popular, pero dikon e popularidat ei? E tabata basá riba e echo ku semper mi mama a lanta mi ku e tabata bisa mi fe chikitu, mi wela parti tata ta bisa semper mi tabata kanta, mi tabata toka riba Como ta yama blekinan, keseinan, anto nan bira fe chikito mi ta tin un talento, anto semper el a push mi den e direccion ei, dus tanto baile, canto, actuacion, tambe participacion di eleccionnan di reina, modelahe, ke men tur actividad cu tabata tin di mucha pa mucha, Marilu Santiago tabata forma parti, pasobra esei tabata e empuhe cu mi tabata haña di mi mama. Den e tempu ei, e fenomeno no tabata ta kopi, nan ta bisa, Oh, Marilu Santiago atrobe, e ta manera salu. Pero Bijbel ta bisa, Sòru pa bo ta e bon salu. Anto esei mi tabata ta fe chikitu, anto semper mi a hasié ku hopi plaser i Mi por bisa komo mucha chikitu, anke pa straño ke tabata zona, pa chikitu ku mi tabata, mi tabata empower otro muchanan tambe. Sí, no? Sí, paso hopi bia un hende ta bisa no, e no ta bai, e no ta durf, mi ta bisa ban bo tambe. Anto kaminda mi mes por a, komo mucha mi por a coach, yuda otro, mi tabata hasi elei. Ke men di, einan bo ta mira nos no tatin tablet, telefon ku tur e kosnan ei, pero E parti ku mi ta haña tambe ku e muchanan ta mes hopi awendia tambe den nan curriculum na skol, esei mi tabata hasi komo mucha, kanto, baile, deporte, tur kos, pasobra einan komo mucha einan bo ta krese, einan e flor ta kuminsá habri, anto asina bo ta duna i bo ta haña bèk. Anto e kompetensia tempunan ei tabata sano. Pasobra no ta e muchanan Abo por mes. bisa pasobra kompetí na masha hopi okashon. Duna nos tur bo kompetenshanan, Marilu. E e nèt i ta hopi kompetensia, ta masha hopi kompetensia. Pero mi a kuminsá fo'i den tempu di Orfik bo ta tin ku nan tabata saka e reina ku ta presentá e Liga Vruminga. Mi a bai pa reina di deporte, mi a bai pa Miss Kòrsou, mi a bai pa Miss Teenage. Ma bai pa Reina di Carnaval, Miss Jeans, ke men you name it, Songfestival di skol, prome Songfestival di Telefiesta. Televidente, mi tin ku bisa bo ku Marilu Santiago tabata gana kasi tur Songfestival ku tabatin riba e isla aki. Mi ta kòrda tabatin Songfestival di skolnan ku ta bin kompetí kontra otro. Esei tambe segun mi bo a bo a partisipá aden, Tambe mi a toch? partisipá, korekto, sí, sí. Bo a partisipá den Songfestival di Tante Irma. Sí, e promé Songfestival ku tabatin di Telefiesta anto tabata spesial pa muchanan. Asta mi a partisipá ku Gibi, ku ta mi aktu primo, e tambe a partisipá e tempu ei, Steven Coffey, Bettina Rose, ke men tin Renate Joe, ke men tur hendenan ku aktualmente ta hendenan ehemplar Ei bo ta mira fe chikitu nos tabata hasi tipo di kosnan ei. Sigur ku si, sigur ku si. Bo ta haña ku e base ku bo a haña na hubentut aki e ta el a yuda bo awendia? Sigur ku si Netty, pasobra hopi bia nos ta haña tende ku un muchanan ku ta wòrdu lantá dor di un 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 single parent nan no ta hopi di nan no ta yega leu anto esei no ta berdad si bo lanta bo yu ku amor pasion kariño i determinashon i mustr'é e norma i balornan e ta logra ata mi sinta aki. Sigur ku si. Un bibu retrato. Televidente nos ta aki na Hayat Cabinda bo por drop in pa bo make-up bo mesa. Bo tin un caminda di bay bo ta pasa na Hayat pidi nan pa makiya bo cara tin diferente prijs cu bo por paga esey ta e bon di Hayat tin diferente tipo di makiyahe cu bo por haci aki na Hayat. Anto e bon noticia ta awor Hayat a introduci e waxing e waxing pa loke ta eyebrows of pa nos hende muhenan cu tin cabey na cara Esei ta e trend awendia pa wax bo cara. E ta hopi bon pasobra e ta evita e manchanan pretu, e ta evita cu e bumpsnan ta keda sali na bo cara y no nos hende muhenan so, pero nos hende hombernan tambe ta bon bini aki na Hayat. E televidente aki na Hayat ta pega lashes individual tambe. Bo tambe ke pone bo lashesnan individual aparte di tur loke ku ta optenibel aki na Hayat, bo por pega bo lashesnan individual aki na Hayat tambe. Anto dia 31 di mart ta bai tin un tremendo evento di makiyahe kaminda ku Tres makiyadó profeshonal lo tei pa asina duna tur loke nan tin pa abo tambe lusi bunita. Djis follow Hayat Cosmetics and Kids, esei ta riba Facebook pa bo haña tur tur informashon. Lo tin riba e 31 di mart riba e anochi aki lo tin premio, anto naturalmente lo tin kos di bebe i kos di kome pa tur ku lo tei presente. Djis bishita Hayat su Facebook page y pronto Hayat lo ta distribuidor di un liña di wax mundialmente conoci y esun miho na mundo. Nos ta sigui informa bo riba esaki tambe. Pues Hayat specialmente pa abo cu ke tur bo productonan di makiyahe, aki na Hayat bo ta haña tur na super bon prijs. Tur producto pa cabey, tur pintura pa cabey, tur producto pa cara, pa bo curpa completo, Hayat cu ta keda riba Winston Churchillweg. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan unico. Stylish. Onyx, Zuiver Tuinbouw. Marilu Santiago, na ki momento ba disidí ku bo ta span bo alanan bo ta bai? Bueno, e momento ei tabata e momento ku mi a haal mi diploma di middelbare school, anto ku prome bidi ku mi mama no mi ta keda Kòrsou pasobra mi ta tin deseo di bira stewardess. Despues mi a ripara ku tur tur mi amistatnan tur a disidí di span nan hala bai Merka òf bai Hulanda. Anto tabatin nèt un par di siman prome ku tuma e desishon mi a yega mi di ku mama, mama tin e papelnan di studiefinanciering? E di ku mi sí, alabá sea Señor. M'a yena mi papel, anto m'a bai e ora ei. M'a bula, e muchanan a bula, m'a bula dia un di sèptèmber, anto e muchanan di Bursale a bula den e luna di ougùstus. Ke mi asina m'a bai. Nèt mi ta bisa bo ku ora bo yega un lugá grandi manera Hulanda asina ei, m'a sali Hulanda un par di luna promé, dor ku m'a sali reina di karnaval, anto mi ta tin e privilegio di biaha na diferente pais komo reina e aña ei. Anto ora m'a yega Hulanda ku bo ta bai ku bo ta studia, bo ta kai den un soledat. Paso e momento ei ta me, myself and I. No tin un famia, no tin un hende, ta abo ku bo bukinan i e determinashon pa ok bo ta bai òf bo ta stòp dor ku bo tin hopi heimwee. Paso tur hende ta studia na Amsterdam ku Rotterdam ku Den Haag, abo ta ayanan na Brabant. Anto nun di bo amiganan no ta enanan. Ke meni e ta pa un hoben e ta un struggle den e sentido ku e momento ei bo ta test bo mes kon fuerte bo ta. Pasobra tin tur tipo di tentashon, tin tur tipo di kos, pero bo tin ku keda ku e meta fiha di kon i pakiko bo a bai Hulanda. Anto ami a bisa no, mi tin ku hasiel pasobra mi tin un mama ku a lanta mi su so, e tabata e promé baredó di kaya di Kòrsou. Mi ta bisa esei dikon pasobra hopi bia hóbennan ta sinti nan mes inferior ora ku nan mama ta traha sierto trabounan. No ta bai p'e título di e trabou. Ta bai ku kiko trabou ku un hende muhé òf hòmber ta hasi, e ta duna aporte na su pais. Anto e ta duna su yunan di kome i di bebe sin ku tin di hasi malu. Teniendo esei konstantemente den mi mente, mi a bai, mi di, oke, mi a kaba esun estudio, mi a sigui pa e otro, mi a kaba ku e otro, mi di, oke, mi ta bai e reto di bai universidat, Mi a hasi esei, despues mi di oke mi ta kuminsá traha. Mi promé kaminda ku mi a traha, mi a traha pa Ministerio di Hustisia dies aña largu den e aspekto di asielzoekers, investigashon ku ilegalnan ku tur esei. Mi ta tin e oportunidat tambe di ta un di e ekspertonan ku ta traha ku kindsoldaten. Nan ta bisa nos hóbennan ku ta den prizòn ku e hendenan den prizòn nan ta zware kriminelen. No, anto Rena no sa e fenomeno di kindsoldaten. Dikon mi ta para ketu na esei? Pasobra ni maske kiko un hende hasi den bida no, bo tin ku dun'é e oportunidat. E amor, e kariño, e pashon, e kos ku mi a haña na mi kas, esei mi por hinka den mi trabou. Anto asina mi a sigui. Di Ministerio van Justitie mi a bai traha na Gemeente Rotterdam, djenanan mi a traha pa Hudson Human Resource, un kompania internashonal. Mi a traha komo beleidsfunctionaris, senior beleidsadvisor, keme mi a traha diferente funcion alto na Hulanda, pero nèt i no tabata fásil pasobra konstantemente mi tabata wòrdu di tèst. Hopi bia ku arena nan wak bo nan ta bisa, ai e mucha ei e ta logra tur kos, e tin e zes, e tin ku zeven. Tende ki e krus ku Dios a duna mi pa mi karga, ku mi ta karg'é ku honor, mi a keda karg'é, mi n'kòrta nun punta fe dje, pasobra Kada eksperiencia ku mi haya, kada piedra ku mi a topa den mi kaminda, esei por a pone mi krese. Ku despues di basta tempu ku mi a sigui hasi esei, mi a haya oportunidat asta di bai traha na Kenia, pa Hulanda, mas esei, un aña i mei. Despues di esei mi a haya e oportunidat pa mi a traha na Boneiru, pa e proyekto Integrale Wijkaanpak komo projectmanager pa e e barionan di mas grandi na Boneiru, analisá tur e problemanan ku tin, skibi tur e plannan, skibi e masterplan ku tur eseinan. Esei for di Hulanda? Hulanda a manda bo? Sí, debes for di Hulanda mi a solisitá, mi a yega Boneiru. Despues ku mi a yega Boneiru, anto e ora mi a disidí despues ku e proyekto a kaba ku ei a bira tempu pa mi bin traha pa mi mes hendenan, pa mi bin duna bèk na mi pais. Pero promé pa mi yega esei, mi ke bisa ku e eksperensia pa bo traha den paisnan riba un nivel internashonal ta di suma importansia, pasobra bo ta siña konosé bo mes, bo ta para dilanti un retonan grandi, bo ta mira bo pais, bo ta mira bo mes hendenan, bo ta mira tur tipo di desaroyo. Banda di esei, semper mi a tene duru na e aspekto religioso i mi tabatin e honor di a kanta den e koro di mas grandi internashonal na Francia, Lourdes, Acuero. Anto ora nan a bisa mi, Kiko bo ke kanta? Pasobra mi tabata úniko hende koló skur, soprano, anto tabata pa mi honor. Anto ora mi di, Grandi bo ta. Na papiamentu? Na papiamentu. Mi a kanta pa La Reina di el hasi bintisinku aña komo La Reina. Señora Maria Liberia Peters ta testigo. Kiko mi a bole kanta? Grandi bo ta. Maya, asina tantu oportunidat grandi den mi bida riba e nivel internashonal, aki na Kòrsou nan no sa. Pero tur momento ku mi nan a bisa mi kanta, mi a kanta grandi bo ta. Paso Señor ta grandi. I e ta maravioso. Anto Netty, abo i ami nos ta muhénan integral, paso riba diferente tereno Dios a bendishoná nos ku talento. Nos ta muhénan íntegro, dikon? Pa konstantemente, ni maske kiko pasa, nos t'ei manera e baranka. Anto esei mi ke duna bèk na pueblo di Kòrsou, pasobra ora ku bo ta kere den e kualidat i e bendishonnan ku Dios a duna bo i bo tin bo fe, ni maske kuantu bo sukumbí, kuantu bo tambaleá, bo fe ta move tur montaña. Sigur ku sí. Despues di awa, te ta e bebida mas bebé na mundu i awor direktamente for di Colombia un te di bon kalidat, te hindú. Te hindú tin un variedat amplio di sabor, manera te bèrdè, te negro, te di fruta, te pa maneha peso i te di yerba. Disfrutá di tur momento ku te hindú. Koroná bo high tea party ku e sabornan di te hindú. Un bia purba, semper gusta! Agente Manrique Capriles and Sons. Does your makeup remover take it all off? Every kiss-proof, cry-proof, stay-proof look? Neutrogena makeup remover wipes do. They erase 99% of your most stubborn makeup with one towelette. Need any more proof than that? Neutrogena. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di A&K, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan, ando bo paga mi tampoko? A&K, e nòmber di konfiansa. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Onyx, Zuiker Tuinbouw. Televidente awe nos ke pone atencion riba krapa nagel, specialmente pa uña, si, di Tonka. Tonka su productonan a revoluciona. Tur hende a gusta nan, hasta nos hendenan aya na Hulanda ta manda nan famianan aki na Kòrsou pa kumpra nan Tonka pa nan na Bon Bini Supermarket i tambe na Inspire Hair Studio. Pero awe nos ke para ketu riba Krapa nagel. E ta hopi bon pa tur tipo di malesa ku bo tin na bo uñas. Tantu bo uña di pia komo bo uñanan di man. Hopi bia bo ta pega ku un schimmel òf e uña bo ta ripará ku e ta lanta un tiki for di bo nagelbed. Sí, hopi bia ku e uñanan di pia. Awèl esaki ta e solushon pa spesialmente pa e tur tipo di problema di uña ku bo por tin, tantu na bo man komo na bo pia. E ta hopi barata buska bo krapa nagel spesialmente pa tur problema ku un hende por tin ku uña. Naturalmente e ta di tonka, anto bo sa ku tur tonka su produktonan ta traha ku e simia di e mata tonka, anto bo ta hañ'é na Bon Bini Supermarket i Inspire Hair Studio. E number ta den bo pantaya. Boneiru. Un aña? Algu mas ku un aña, si. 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 Bo a traha einan plasentero tambe? Mi a traha masha plasentero mes. Mi tin ku bisa bo nèt di ora ku mi a yega Boneiru un kos e e grupo di habitantenan a bin bisa mi, nan di ku mi, Jefrou Marilou, un kos nos ke bisa bo, ta tin hopi ku a bin aki nanan, hopi a papia masha hopi kos, pero nan no a logra. Ke mene no ta fácil. Nan di pero un kos nos tin komun. Bo tin e fam Santiago? Anto banda di esei e koló ta diferente. Mi di ku nan, Awèl, ami no ta bai priminti bosnan un florin kaminda ta un depchi mi tin. Ke men si ta e depchi aki nos tin pa logra e lokual ku nos tin ku logra ke depchi aki ta ku bosnan apoyo mi por logr'é. Pasobra al fin al cabo ora e bira un éxito no ta Marilu Santiago ta e comunidad di Boneiru a duna su parti su granito pa asina Marilu por haci locual ke tin cu haci pa e ta exitoso. Anto mi tin cu bisa cu te hasta e dia diawe hopi ta puntra mi Marilu ki dia bo ta bini Boneiru bek? E ta e ta algu ku ta den bo plan? E ta un reto? Nèt bo sa, mi ta bisa asina ki mi a pone pa mi mes ku e reto ei mi no ta bai tum'é. Mi ta laga pa Dios habri e kamindanan pa mi. Anto e kaminda ke tin pa mi, esei mi ta bai. Ke men por ta na Timbuktu, por ta Kenia bèk, por ta otro lugá, por ta akinan, pero e lokual ku e tin pa mi, Pasobra mi por planea tur kos, pero al fin al kabo ta su ta e ta disponé di e kaminda pa mi por kana yega kaminda mi tin ku yega. Pasobra mi tin di bisa mi ta mi ta konvensí ku e talentonan ku el a duna mi, el a duna mi nan pa un propósito. Anto meskos ku Job a pasa den hopi kos, Marilu Santiago tambe tin di pasa I a pasa den hopi kos promé ke mira e lokual ku Dios tin p'e pone. Sigur. Na ki momento e switch a drai i bisa Marilu, ban Kòrsou? Na momento ku mi tabata bezig ta rond af e parti di e proyekto di Boneiru. Semper m'a bisa ora ku m'a bai studia mi pais a duna mi. Tur e bianan ku m'a bini Kòrsou den tur interview, tur kos ku mi tata tin, mi mama poko dia bisa mi asta e tin un grabashon di tempu mi ta tin dies aña ku m'a bisa ora ku mi bai afó bai studia, ora mi bin bèk mi ke bin traha na bienestar di mi pais. Semper m'a bisa e kos ei anto lo mi hasiel un dia. Den ki forma mi no sa pero lo mi hasi un dia. Ke mi e momento ku mi ta na Boneiru mi di ok, ba duna tur kaminda, awor bo tin ku bai kas bai duna. Ke mi ora m'a sali Boneiru m'a bai tambe, mi tin di bisa ku ora ku m'a yega m'a pensa ku lo ta fásil, pero no tabata fásil Netty. Pasobra ku tur mi pampelnan ku mi tin, ku tur mi ekspertise ku mi tin, mi no tabata keda kla. Mi tin ku yama danki na Sheila Arberto, ku tin bosnan di hubentut, ku e a bisa mi un dia Marilu bini nan ti ta tin e programa di e programa ku nan tabata drenta un gritonan silensioso. Einan el a bisa mi ok ban mee anto bo ta bai komo un di e profeshonalnan, bo ta guia, bo ta duna training, bo ta hasi tur e kosnan ei. Na middelbare school. Ma si m'a tum'é ku mil amor, pasobra m'a bisa semper bo tin ku kuminsá un kaminda. M'a hasié komo boluntario. M'a hasié komo boluntario, m'a hasié komo boluntario. Profeshonal, pero boluntario, anto m'a hasié ku hopi amor i dedikashon, pasobra m'a mira hopi, mi a duna hopi, anto ainda ora mi ta mira hopi mucha, nan ta bisa, Jefrouw Marilu, kiko tor ke mende, e kos ta un kos fantástiko. Tremendo. Sí. Despues di Sheila, mi a haña oportunidat pa mi a traha den e team multidisiplinario enkargá ku refineria, modernisashon di refineria. Dus MDTP. Anto enanan hasiendo, pasobra bo ta tin kasi solisitut manera tur hende, mi a drai Seis siman mi a drai mei pa nan por mira mi kualidadesnan ku tur eseinan. Si wòrdu pagá mi no ta tin problema ku esei tampoko pasobra mi tabata kier a traha, mi tabata tin e talento i mi ta ta sa ki pa deliver. Anto mi a haña e oportunidat mi a traha komo Workforce Development Coordinator kaminda mi a traha e plan di henter e aspekto di trabou, di training ku tur e kosnan ei. Ta un proyekto masha masha bunita mes. Bueno, ta yega un momento ku esei ya e proyekto ta terminá anto ora bo ta bisa oke ban pa nos bai duna bek na nos pais. Pero nèt bo por skibi te ku bo ta bira blou. Bo por bai tur tipo di gesprek, den tur e tipo di gespreknan nan ta bisa ta imposibel ku bo tin un CV van hier tot ginds ku tur e eksperensianan ei, anto bo no ta keda kla. Bo a sol, ami a solisitá riba tur tipo di trabou, di kual tin ta bisa mi ya bo ta bo ta bo ta te hoog opgeleid. No, pero ken ta duna mi garantia ku si bo bin riba e funshon aki lo bo keda? Ke men di ta tur e aspektonan ei mi a pasa. Ta tin momento ku mi a bisa bo sa awor aki it's enough. Mi ta kue mi bulchi anto mi ta bai. Pasobra aki na Kòrsou nan no ta balorá lokual ku ta di nos. Ora bo tin bo amistadesnan, ora ku nan tende ku bo no tin trabou Natalie, te ora bo sa ken ta bo amistadesnan. Pasobra bo no ta konta. Bo no ta konta. Pero mi ta bisa ku durante di e periodo mi ta tin diferente tipo di proyekto ku kada bene nan ta pidi mi pa mi hasi, mi tabata hasi nan ku mil amor. Un di e personanan ku tabata empower mi foi ora mi a yega Hulanda i despues tambe tabata señor Valdemar Marcha, Professor Valdemar Marcha. Anto tambe Gisette Seferina. Nos a tin hopi bon gesprek. Mi di na mi bai e reto di drenta politico. Señor Ivar Asjes a bisa mi Marilu, e tempo mi tabata traha ainda, pa mi subi lista. Mi di cune dicon? E di paso mi ta mira cu bo tin diferente cualidad anto mi sa cu bo por. Ma bai cune, su partido no a logra, djis corto tempo despues a bin Partido Nacional a acerca mi. Nos a bai cu Partido Nacional, nos no haya asiento. Pero si mi haña hopi feedback paso den debate den tur e hendenan ku tin tur e eksperiencianan ey mi tabata sa kiko mi ta hasi anto kon pa mi presenta. Natalie un kos mi ke bisa bo al fin al kabo ami sinta riba e stul aki mi ke traha pa mi pueblo mi ke duna na mi pueblo pero nos tur por ke tur tipo di kos. Pero si nos no ta duna nos mes hendenan oportunidat, nos profeshonalnan ku ta bin fecha afó, bin sinta frustra kinan, tur ta hala kita bai. Anto si abo no, nos hendenan no ta alerta, Marilu tambe ta bai. Marilu no ta bai pasobra no stima su pais. Mi stima mi pais, pero Dios a na mi don, Dios a na mi talento ku mi ke usa na bienestar di mi pais. Ta p'esei dikon mi ta trese punto aki dilanti, pasobra hopi hende nan lo no verwagt ku lo m'a trese punto aki. Marilu, tur e Marilu ei, ku Marilu no tin trabou, ku Marilu por keda kla ku un trabou, ai no, e kos ei ta imposibel. E no ta impososibel. Marilu no tin bèrgwensa tampoko, pasobra Marilu ta kana ku su kara na laira, orguyoso, pasobra kiko ku bo pone mi hasi, Mi ta hasi. Mi ta draai, mi ta draai gewoon den bar, tienda ta para hari mi cherchea mi. Mi no ta worry, pasobra mi no ta hasi nada robes, anto mi no ta fis pa tra. Pero ta pica si, cu si bo ta un persona bon documenta, bo tin un persona cu hopi talento, anto mi no ta e unico, tin hopi mas cu bo no ta haya oportunidad pasobra no ta gun bo, of cu hende ta mira bo como un bedreiging. Si mi, si bo ta mira mi komo bedreiging, si wende no solisitá riba bo funshon, bo no por mir'é komo bedreiging. Anto mi ke trese e kosnan aki pa bisa e muhénan, mira aki, wake up! Nos tin ku sostené otro. Nos no tin ku kibra otro. Pasobra Natalie, hopi bia no ta tende hòmbernan. Ta nos hende muhénan mes ta kibra otro, pone pia, hasi kosnan. Anto pakiko? Marilu ta hopi tristu tur loke ku bo ta tresiendo dilanti aki, pasobra e ta pone strepi bou di e ke tu bai mi ta keda tresé, e hèmber ku e kangreunan aden. Korektamente. E ora ei ba traha na Kenia, ba traha rònt mundu, pero ta hopi tristu ku bo tin ku bisa esaki di bo pais. Sí, pero mi ta bis'é sí. Dikon mi ta bis'é Natalie paso hopi bia nos ta papia masha bunita. Pero ora puntje kom bij paaltje manera nan ta bisa na un bon hulandes no, ta nos mes ku ta papia bunita, ta nos mes ta pone pia, nos mes ta pone trampa. Paso no e muchi no, esaki kiko esai esai. No, si bo ke tra na bienestar di bo pais no, no wak e individuo, wak e lokal ke ke deliver, wak kuminsá traha huntu. Bo ta yega na Aruba no, e nenan ta traha masha dushi mes ku otro. Bo ta yega na Boneiru no, mes un kos. Aki tur estranhero ta bini, tur ta haña trabou, tur ta logra nan metanan. Awor dikon ketu bai nos tin ku keda den e mentalidat di kangreu? Anto ketu bai ta tene nos propio hendenan afó. Un funshon ku un persona por hasi, pasobra e ta kualifiká, no ta duna e oportunidat pasobra tin ku manda buska wan bimba. Kaminda e ku wan bimba bai e mesun skol den eksterior, anto e tin mihó resultado ku wan bimba. Anto e kos ei ta kos di fe tempu ku mi ta mucha. Mi a eksperensiá e kos. Awor ku mi ta adulto, e ta pasando ketu bai. Anto mi pregunta ta, ki dia nos ta kambia? Ban kuminsá p'e kambio positivo. No papi'é, pone den akshon. Because actions speak louder than words. Sigur ku si. E ora ei mi por konkluí ku Nos a papia tambe na telefòn. E Marilou, kontentu, alegre ku ta hari aki, tin su problema. Ta tristu, ta yora, ta pasa den su struggle. Korekto. Anto mi ke pone den e palabra, asina aki mi ke trese, bo sa bo ta mira un payaso. Ora bo mira un payaso, un payaso ta tene tur hende kontentu. Pero ora e payaso e bai su kas, ke kita e shmink fo'i su kara, ke drenta den su kamber, ta e awe wowonan ta e ku su Dios. Pasobra niun hende no por imaginá nan mes e mundu di e payaso. Tin payaso ta fuerte ku nan por sobreviví. Pero tin payaso ku su manisé ku bo habri e korant, bo mira ki no tei mas, bo ta puntra bo mes ta kiko por a pas'é, pero nunka bo a duna oportunidat di wak e realidat. Ba menshoné awor ei nos tin Marilou na Kòrsou pa hopi tempu mas? Laga mi pone di e forma aki. Aktualmente Marilou a pone sei den man di Dios, anto laga Dios guia. Si ta balorá Marilou, Marilou lo t'ei pa semper, si no ta balorá Marilou, anto ku duele na Marilou su kurason, anto ora Marilou tin ku bolbe span su halanan i duna na otro pais. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Onyx, zuiver tuinbouw. Televidente nos ta aki na Hayat Cabinda bo por drop in pa bo make up bo mesa. Bo tin un caminda di bay bo ta pasa na Hayat pidi nan pa makiya bo cara tin diferente prijs cu bo por paga esey ta e bon di Hayat tin diferente tipo di makiyahe cu bo por haci aki na Hayat. Anto e bon noticia ta awor Hayat a introduci e waxing e waxing pa loke ta eyebrows of pa nos hende muhenan cu tin cabey na cara Esei ta e trend awendia pa wax bo cara. E ta hopi bon pasobra e ta evita e manchanan pretu, e ta evita cu e bumpsnan ta keda sali na bo cara y no nos hende muhenan so, pero nos hende hombernan tambe ta bon bini aki na Hayat. E televidente aki na Hayat ta pega lashes individual tambe. Bo tambe ke pone bo lashesnan individual aparte di tur loke ku ta obtenibel aki na Hayat, bo por pega bo lashesnan individual aki na Hayat tambe. Anto dia 31 di mart ta bai tin un tremendo evento di makiyahe kaminda ku Tres makiyadó profeshonal lo tei pa asina duna tur loke nan tin pa abo tambe lusi bunita. Djis follow Hayat Cosmetics and Kids, esei ta riba Facebook pa bo haña tur tur informashon. Lo tin riba e 31 di mart riba e anochi aki lo tin premio, anto naturalmente lo tin kos di bebe i kos di kome pa tur ku lo tei presente. Djis bishita Hayat su Facebook page y pronto Hayat lo ta distribuidor di un liña di wax mundialmente conoci y esun miho na mundo. Nos ta sigui informa bo riba esaki tambe. Pues Hayat specialmente pa abo cu ke tur bo productonan di makiyahe, aki na Hayat bo ta haña tur na super bon prijs. Tur producto pa cabey, tur pintura pa cabey, tur producto pa cara, pa bo curpa completo, Hayat cu ta keda riba Winston Churchillweg. Marilu Santiago, ki bo tin di bisa e hobennan ku ta wak bo aworakí na televishon? Nos ta den e último segmento. E ta di bo. E hóbennan mi kier a bisa nan lo siguiente, Kere den bo mes, stima bo mes, paso ora bo siña stima bo mes, bo sa kiko t'e kualidadesnan ku bo tin. No laga niun hende, pero niun hende kibra bo. Anto si akaso un hende toka bo kurason, bo por Tambaleá, bo por sak den bo rudia, bo por asta kai, pero bo ta lanta para riba pia, stòf bo koi sinta, anto sigui di focus riba lokual ta bo meta prinsipal. Mi ke pa bosnan siña, anto esnan ku no por siña, no, ku tin e parti práktiko, Sòru pa e parti di práktikoi bo hasi el realisabel. Niun soño no ta imposibel basta bo ta bai p'e. Anto ora bo ta bai p'e bo tin ku bai kuné ku determinashon pero ku kurason pasobra ta esei ta konta. Anto amor pa bo próhimo esei ta bal ku mas ku tur tur kos. E no por duna bo tur tipo di material esei ta un ratu pasobra el a tene bo kontento esun ratu ei. Pero e amor, e determinashon, e inspirashon ku bo ta haña, anto kaminda bo por traha huntu, wak mi ta tene masha bunita, nos ta kono pa kabuya ku tur eseinan. Laga nos stòp di papi'é, anto laga nos ponele den akshon. Paso ami sí ta kere den mi hóbennan na Kòrsou. Sea unda ku bo ta, si ta bo so tin ku struggle pa bo mama, bo mama ta laga rumannan kas, bo bai hasié ku amor. Si bo ta den un instituto pa kua rason no laga esei ta mira bo futuro pero saka lo mehor paso bo por. Si nan bo ta den prizon, anto tur hende bisa bo, ai, ora bo sali bo ta bai bek den mesun patrono, ami ta bisa bo, bo por para riba bo pia. Anto na nos gobernantenan a bira ora, mi no ta reclama yu hende, pasobra pa bo sinta riba stoel ta facil, pa bo ehecuta cos esey ta otro. Mi ke pa bosnan tra huntu anto duna tur un oportunidad, duna nos hobennan un oportunidad paso nan por. Anto awor mi ke bai na e hende muhénan. Pa e hende muhénan mi ke resitá algu. Bo ta permití mi, Natalie? Sigur ku sí. Bo mes a skibí? No, esaki no ta mi mes. Esaki ta mi mama a skibiele. Anto mi a mi ta hañ'ele un hopi bunita. El a skibiele riba un ocho di mart 2007. I e ta bisa asin'aki, Muhé, awe ta bo dia. Muhé, hisa bo kara na laira, bo bonitesa ta bo dignidat. I laga honestidat i rèspèt representá bo den tur kos. Amor propio. Aunke tur dia no ta e mesun dia, muhé bo sonrisa ta alegria di bo bida. Muhé, ser fuerte manera un águila pa bo famia. Riba pasarela di mundu muhé semper bo a bria i mustra bo balentia i bo inteligensia. Promé muhé polis, baridó di kaya, koridó di trùk, di katapila, diputado, gezaghebber, promé minister, muher mama i tata. P'esei muher lanta riba duna forsa na kada un muher ku bo topa den difikultat i kòrda di bo banda pa inspirá esnan di banda riba i banda bou. Muher bo opinion i konseho tambe ta konta pa adelanto di Kòrsou. Muher balente Pabien! I Kòrsou ta atmirá bo. Krijs manera pois. Manera abo muher no tin dos. P'esei apresiá kada un muher ku ta traha pa nos dushi Kòrsou. Muhernan boso ta riku i alaves e rikesa mas grandi di Dios. Pasobra Dios ta amor i e ta stima boso ku un amor inkondishonal. Bunita. Skibí pa Elaine Santiago. Bunita. Natalie, dikon m'a trese esei dilanti? Pasobra mi ke pa nos hende muhénan yu Kòrsou para ketu na e echo ei ki ta nifiká bo dignidat. No laga nun hende trata bo kon ku ta. Stima bo mes. Pasobra ora bo stima bo mes, bo tin mester di e palabra di e ser opuesto pa bo por ta sigur di bo mes. Korekto. Ser e muhé íntegro, ser e muhé integral. Anto Netty, esaki ami kier a duna bo, pasobra abo pa mi ta un muhé integral, Un muhé íntegro, un muhé ku ta lucha i ta sigui lucha. I un muhé ku kada be ke pone programa aki tin míles di muhé ku bo ta inspirá dor di bo programa. Ke mi mi kere ama bo danki pa e oportunidat na tòmber di tur e hende muhénan ku a bin Ku ta bin i lo bai bin, anto ku Dios bendishoná bo programa pa hopi hopi aña mas nos tin e programanan asina aki pa sigui inspirá muhé. I e ta bisa asina aki, Ku sumo plaser ami Marilou Santiago kier a otorgá na abo e muhé balente komo muestra di apresio. Djis kòrda ku abo ta e rais di e tronkon di nos pais i ku semper den ki situashon ku lo bo por enkontrá bo mes aden, stima i balorá bo mes promé, p'asina bo por tin sufisiente forsa pa sali na bienestar di bo ruman. Muhé E rais di e troncon di mi pais. Bunita Marilu, bo a pone mi bloos, mi no a verwacht. Pero mi ta mi ta aprecia masha hopi mes. Manera bo ta mira mi kantoor ta yen di e regalonan aki anto mi ta mi ta balora nan masha hopi mes. Paso ta ta tipo di regalonan ku mi ke keda mira tur dia paso nan ta nan ta empodera mi. Ke men ba duna mi un sorpresa awe mi ta aprecia masha masha hopi mes. I mi tin ku bisa bo ke ta un struggle. E programa aki kasi mi tine riba pantaya pa orguyo pasobra mi no ta logra mi no ta logrando pa mi bende e programa pa asina e por paga su mes. E ora mi tin dos programa anto mi ta mi ta purba wak kon un ta sostene otro. Before and after ta ta sostene muhé pasobra tòg muhé anto pa un programa asina positivo manera e ta e no ta haña e e e patrosinahe ku Eigenlijk e tin ku haña. Ke men mi ta hasié pa pashon, mi ta hasié no pa sèn, paso mi no ta gana sèn ku e programa aki. Mi ta hasié simplemente pasobra mi ta kere ku nos hende muhénan mester di e push ku abo a bin duna nos awe sigur den e programa aki. I meskos ku kada un invitado ku ta riba e stul, mi ke gradisí bo Pa bo aseptá e invitashon, anto Marilu, di kurason mi no ke pa bo disparsé for di e pida baranka aki. Pero, bo ta den mi orashon. Danki Netty. Manera mi a bisa na komienso, pa mi tabata un honor di a forma parti di bo programa i basi mi hopi emoshonal, pero Nos ta hinka tur kos den man di Señor. Pasobra neti ami hopi mas a ba kuminsá ki kaminda kaba. I asina tin hopi mas di nos hende muhénan ku mester uni forsa i ta orguyoso di nos mes i di nos baranka pa asina i duna un man na tur esnan ku ta tambaliá. Ui ku tin duda den nan mes. Pasobra nos tin hopi pali muhé aki na Kòrsou. Anto a bira tempu pa nos realisá esaki. Pasobra e programa di bo aki Netty e tin ku bai pa dékadas. Pasobra tur momento tin hende muhénan klabá ku ta den un buraku. Pero danki Dios na bo programa ku nan ta mira e lus di dia i nan ta lanta stòf nan koi sinta i sigui bai. Ke men ami tambe ta deseá di kurason ku Dios ta habri kaminda i inspirá hendenan ku ta duda pa kual motibu ku ta, kita nan duda pa nan ta konsiente ke tipo di programanan aki ta e lokual ku nos mester pasobra tin masha poko programa di edukashon di empowerment aki na nos diferente medionan di komunikashon ku tur rèspèt pasobra mi ta deskabá niun pero mi ta bisa si si bo wak ku norma i balor ta ver te zoeken Anto nos tin ku puntra nos mes dikon. Pasobra ora tin sensashon tur hende ta sinta klabá. Pero ora tin e tipo di programanan aki, anto nos mester duna nos granito. Danki pa hasié. Anto danki na abo. Anto Dios sigui bendishoná bo rikamente pa bo por sigui pone nos ku ta muhénan balente bria. Danki. Televidente Marilu Santiago, e slengu ku hopi talento. Otro siman nos ta bek. Chao. Kiko ta hasi hende ku ta slengu, hende ku ta skibi ku man robes, asina spesial? Bon, solamente 10% di poblashon na mundu ta skibi ku man robes. Ora ta trata deporte, nan ta gana kasi semper. Atletanan grandi manera Nadal òf Oscar de la Hoya ta slengu. Hende ku ta slengu tin tendensha di tin un IQ haltu, pues hopi inteligente. Un par di nòmber? Einstein, Newton òf Darwin ta un par di e genionan ku tabata slengu. Nan tin asta nan propio dia. Ta selebrá Dia Internashonal di Hendenan Slengu dia diestres di ougùstùs. Bo konosé un hende ku ta slengu? Kompartí esaki kuné. Ami ta kompartié. ku mi ruman muhé, Milushka Petronia. IQ hopi haltu, hopi inteligente i hopi spesial.